rej baj itok wōt ilo iaḷ ko aer. Jeban dāpij doon bwe bōktok jān awa. Ikōṇaan joḷọk bōd ṃoktata kōn jitōbun ko rej jerọwiwi kaki. Im kōṇaan karuwainene aolep ilo jọteen in rainin, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad. Im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien aorōk ñan ajri rein nejid ilo jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Im ṃokta jān aō naaj kōtḷọk ñan eo ej tōl kōj ilo MC ilo jọteen in. Inaaj jar im kōjeraaṃṃan ṃokta kein jerbal ko an eklejia in, speaker in, im juon bar mixer ñan kōṃanṃanḷọk wāween ad itok bwe jen kabuñ ñan Anij. Ak inaaj ilọk im jar im naaj ajeḷọk men kein kajjojo. Jeova Anij Jemem ilañ, jọteen in rainin kōmij bar juon alen kile eok im lewōj nōbar im utiej im aikuj kaṃṃoolol ba bwe kwōj Anij eo eḷap im aiboojoj. Anij eo ewōr jijet ilo tūroon Anij eo jikin ilañ im reilatok im ilo mour ilo kōmij kajjojo. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt bwe kōmin kōṃṃan iien service in Irooj, itok bwe kōmin kabuñ ñan eok im kautiej eok im ḷōkatūbtūb etaṃ, kotak etaṃ im kwaḷọk im kōmmejaje mejatoto. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn elōñ kein jerbal ko kwōj kōjeraaṃṃan eklejia in. Kōn pein rein ri otemjej rej joḷọk maroñ ko aer O Anij, eñin ekōṃṃan bwe en wōr kein jerbal ñan itok bwe kōmin nōbar eok im ḷōkatūbtūb etaṃ. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk im kōjerbale Irooj, ijaje wōj speaker in im barāinwōt mixer in ilo jọteen in im kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im kōjeraaṃṃani im kōjparoki ñan kōm O Anij kōn ke kōm armej kōm jab jet ri kōjparok, kōm ri uṃ. Im meñe kōm maroñ ba kōm naaj tiljek kaki, ak jet iien remaroñ jorrāān ñan kōjparok ko aṃ. Ak eḷaññe kōn kwe O Anij, kōjparok ko aṃ enaaj pād wōt. Im Anij ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃani, kapiti im kōṃṃan bwe jabdewōt iien kōm naaj kōjerbale im nōbar eok, aṃ kajoor en ṃakūt ilo am naaj al kōn juon al ainikien eḷḷaaj. Irooj Anij bar juon alen kōjeraaṃṃan mour kein am ilo iien in. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo an MC eo, Deacon. Enaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jọteen in. Deacon Peter. Okay, kwōn lewōj juon ṃōṇōṇō ñan aolep. Leḷọk ñan music bwe en letok ruo men jilu alin ad nōbar Irooj ilo jọteen in. Jemaroñ ke jutak ippān doon ilo Juon. This meeting is being recorded. in kabuñ an Irooj. Ekwe, jej kōmaat ad maroñ. Kōjro ej pād bajjek ilo jikin jar kein an Irooj. Jej kōmaat ad maroñ ñan jibadektok ijin bwe en itōn kautiej im kwaḷọk ke ej kiiñ kōn men otemjej. Men ko me jaar jab iiooni ilo raan ko rej mootḷọk im kwaar iiooni. Ekwe, nōbar Irooj bwe ej letok ad jeraaṃṃan im aikuj in men otemjej. Ekwe, jen bar letok ñan music bwe en maroñ. Ekwe, jen baj nōbar ṃōk Irooj im bwe kōmaat ad maroñ. Jejeḷā ke ej juon kiiñ in men otemjej. Ij iọkwe eok, ak kwōj iọkwe eō. Ijoke jej itoitak ippān doon im iọkwe doon im kōjparok kakien eo an Anij im ṃōṇōṇō ippān doon. Ij iọkwe eok, ak kwōj iọkwe eō. Jenaaj itoitak ippān doon im iọkwe doon im kakāāl im jeraaṃṃan ippān Irooj im pād wōt jiṃor Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Eo, kwōn jijet ippān doon. Eo, jenaaj itok ilo laajrak in service in ad ilo jọteen in. Jenaaj itok ñan men in aikuj ko ad ilo jọteen in. Im epeḷḷọk jeṇe ñan men in aikuj ko ad ilo jọteen in. Epeḷḷọk jeṇe ñan aolep. Inaaj keememej kajjitōk an ri-kanaan jemed ilo eddek raelepen rainin. Bwe jen kotak ro otemjej ilo men otemjej. Joḷọk wōt ñan aolep. Ña ij juon ilo eddek raelepen rainin, ewōr jet aō kajjitōk ñan Irooj. Im kajjitōk bwe Irooj en jipañ eō ilo jerbal in ij eddo kake barāinwōt baaṃle eo aō. Im jar ñan Irooj bwe en jipañ ajri rein wōt raar kijenmej ilo jikuuḷ, bwe Irooj en kaḷmenḷọk im kwaḷọk er ilo men otemjej. Joḷọk wōt ijeṇe ñan aolep. Ekwe, joḷọk bōd ñe eṃōkaj aō bōk ijin. Jemaroñ ke kajutak tu ānbwin maroñ in peid ro otemjej me raar jab kwaḷọk kōnnaan ak ej lōñ aer eddo ilo ālikin raelepen rainin, jemaroñ kajutak tu ānbwin maroñ in peid. Irooj ej reitok jān tūraan ṇe ilo aikuj kein ad im rej jāmin waḷọk. E wōt ejeḷā kōn men otemjej. Meñe kwaar jab kwaḷọk aikuj eo aṃ, ak ear lo wōt jān jinoin ad itok ñan iien kōn aikuj kein me rebuñbuñ kōj ilo elōñ wāween ko. Im imaroñ kile kōrā in rūkaki eo jined kōn maroñ depḷọk kōn men kein raar waḷọk, barāinwōt men kein raar jab waḷọk ilo ālikin raelepen rainin. Ñan jouj im tūraan an Irooj Jemed ilañ. Koṃṃool Deacon. Ña ij wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep eddo kein an būruod, kōṇaan ko an būruod, im aolep men in aikuj, ban im ṃōjṇọ im nañinmej ilo jota in rainin. Kajjitōk ippān Deacon in bwe en wōnṃaanḷọk im naaj letok juon ainikien eo eṃṃan im emeḷaññe ñan ad naaj kepaak tūroon in jouj eo an Anij ilo jota in rainin. Jen tōmak āinwōt Jisōs ej ba ilo Jon 14:1 im 2 ej ba, koṃwin jab inepata im pok būruōmi, ak koṃwin lōke Anij im barāinwōt lōke Jisōs. Im jej aikuj in lōke kōn aolep aikuj im ban im ṃōjṇọ kein ilo kōj. Jeḷā ke ej ba men ko koṃ armej ej jab maroñi, Anij wōt emaroñ. Devid ekar jeḷā ṃool in ej ba, ej reilōñḷọk ñan tōl ko, aō jipañ ej itok jān ia, aō jipañ ej itok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Hallelujah, ekwōjarjar tok Anij. Jab jeḷā tōre eo kwōj face ilo awa in, ilo jikin in. Anij ejeḷā. Ri Israel ro raar pād ilo iien ko reppen, ilo aer kar pād iuṃwin mour in kōṃakoko an kiiñ eo an Ijipt. Raar eñtaan, elōñ men ko raar eñtaan kaki. Im raar ñūr ñan Anij, ear eñaaktok aer ippān anij eo an ro jiṃṃaer. Im raar kūr ñan Anij bwe en wanlaḷtak im jipañ er im ilo naan kein Irooj ej ba ekar roñjake ainikien Moses, ear roñjake ainikien ro nejin Israel im ear kūr Moses bwe Moses kwōn jepḷaak ñan Ijipt im kadiwōjtok armej ro aō jān aelōñ in kōṃakoko. Bwe ña in tōl er im kwaḷọk ña ñan er im kaalikkar ñan er ke ña wōt ña ij Anij me bar ej peḷḷọk. Ej ba ña iar roñjake aer kūr. Iar roñjake aer ñūr bwe ña in jipañ er. Ña ij itok bwe ña in itōn lọmọọren er. Jisōs make ej ba ejjeḷọk iaḷ, ejjeḷọk eṇ enaaj ilọk ñan ippān Jema. Ña ij iaḷ eo im ṃool eo im mour eo. Ebar ejjeḷọk. Ejjeḷọk eṇ enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe jab kōn ña. Hallelujah. Ejeḷā wōn kwe. Ejeḷā wōn ña. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Kwōjarjar Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Ekwe. Im jaar jeḷā ke ejjeḷọk kajjitōk ippān Irooj. Aolep men otemjej ko, aikuj ko ad, eṃōj an uwaaki. Im kaṃṃoolol Irooj kōn men otemjej. Ekwe, jenaaj itok wōt jān program kein ad. Jenaaj itok ñan ain men in joortak ko ad. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt jar kōn men in joortak kein. Jenaaj jar. Anij Jemem ilañ, koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn rein wōj raar kobatok ilo ālikin raelep in rainin. Koṃṃool kōn rein wōj rej kōjeraaṃṃan im raar kijejeto ilo eñtaan iuṃwin iiō lōñlōñ ko. Irooj, koṃṃool, leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ ko reṃṃanḷọk jān tōre kein raar eñtaan im kijenmej. Irooj, men otemjej rej pād ippaṃ. Kiiō kōm itōn lewōj juon ṃōttan joñan men in joortak kein aṃ kōm ar kōṃṃani ilo wiik ko rej jeṃḷọk. Im ro renaaj likūti kwōn kaḷoḷọk tōrerein ko aer bwe ren maroñ wōr kuṇaer ñan jerbal in im kaḷoḷọk jerbal in aṃ. Im barāinwōt ro rej jāmin likūti, kwōn barāinwōt kaḷoḷọk tōrerein ko aer bwe ren maroñ kōṃṃani ijo kuṇaer ñan jerbal in bwe ren maroñ itoitak im bōktok gospel aṃ ñan aolepen laḷ in, Irooj. Irooj, koṃṃool kōn men otemjej. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, am Irooj im Ri-tōl im Ri-lọmọọr, eo ej lale men otemjej ñan rein wōj doṃ. Bar likūt ṇa ioon laḷ in bwe ren ḷōmān wōt kwe, jekjekin wōt kwe, im men otemjej rej pidodo ñan kwe ñan rein wōj kwaar eker jān eok. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, juon alen, koṃṃool. Im jeban bōk juon iien aetok, im jen letok music bwe letok juon al in ain men in joortak kein im juon ṃōttan joñoul kein. Ak jeban bōk juon iien eḷap, jen leḷọk ñan rūkaki eo jemād. Bwe en maroñ bōk jān ijin wōnṃaanḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Jouj im kannetok jea ke lale ajri ro bwe ren jijet wōt iturin mama im baba. Im lale bwe ren jab wōj ñan iien ṇe, kōnke jet iien ke ewōr kain ṇe me kōjorrāān rej ittōrtok ijeṇe rej jab kadikdik. Remaroñ in bōk er ñe renaaj jāde jān ḷọkwan wa kaṇe. Ekwe enaaj wōr jorrāān. Jouj im lukkuun lale er. Enaaj ejjeḷọk jorrāān. Im ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk wōt kōn naan eo ñan kōjwōj kajjojo, ḷaptata rein rej pojak in wanlōñḷọk ñan step ko reutiejḷọk. Kōṇaan ṃoktata karuwainene aolep ro me rej kab deḷọñtok im kobatok ippād ilo iien in ñan ad kōjeraaṃṃan ajri rein. Im barāinwōt karuwainene kōjwōj kajjojo. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad karuwainene aolep. Kaṃṃoolol Irooj. Kanooj ruwainene. Im kōjjeḷā ñan aolep eṃṃaan ro, July 16 raan eṃṃaan ej kōṃṃane iien kweilọk aer ilo Auburn. Aolep eṃṃaan in Amerika im Hawaii. Im ñe eṃṃan iaḷ ekwe itok ri-Ṃajeḷ. Im 100 taḷa juon eṃṃaan ñan kweilọk in ad ilo national, aolep eṃṃaan. Im ñan Big Island, ñan ṃakūtkūt ko naaj ñan iien wōṇāān eṃ, wōṇāān wa, an ṃakūtkūt, jikin jokwe, men dikdik ko, ekwe 200 taḷa juon eṃṃaan. Ewōr jejjo eṃōj aer kōṃṃane, eṃōj aer jilkinḷọk men ko kuṇaan eṃṃaan. Im ñan eklejia, July, General Council ilo Marshall Island, member, juon member, 100 taḷa. Im eṃōj an pojak in ilọk men ko kuṇaad im jet eṃōj aer letok, kaṃṃoolol Irooj ilo an pād im mour im tiljek wōt ñan e. Im ilo June 25 raan, ewōr juon team in mission ej itok jān Auburn, kōrā ro ilo PK ro ilo Auburn. Kwōjeḷā ke aolep bwe kwōnaaj ruwainene ñan raan eṇ, ewōr jilu raan renaaj itok im joḷọk, Bōḷaide, Jādede, Jabōt. Tōmak Ṃande renaaj jepḷaak. Ñe elōñ oktak jenaaj bar kōjjeḷāik aolep im ālikin an naaj rūkaki ro ami āinwōt opiij an rūkaki Ioḷap naaj kōṃṃane pepe im ta ko jenaaj kōṃṃani, ekwe jouj jenaaj ajeji ñan eklejia kein, ñan local kein bwe jen lale ta ko jemaroñ kōṃṃani. Kar ñan rūkaki jemād eḷap, emaroñ otem jokwe kein Kona, kōnke aolep men rej pād ijin, im kōṃṃan wōt iien program kaṇ ije ilo Kona in wōt. Im ro jenaaj itok kōnke aolep men rej pād ijin. Ekwe eṃṃan, kōṇaan kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo jọteen in ḷọk. Aolepen ri-kadiwōj ro ebar wōr ke, ej pojak in kadiwōjḷọk, ak ekōṇaan kadiwōjḷọk jān elementary ak middle school ak high school. Epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt, ejjab ñan juon wōt ak ñan aolep. Ñe kwaar jab bōke im kwaar ruṃwij jān ijo kwōj pād im kwōkōṇaan bōke, ekwe peḷḷọk ijin, kwōmaroñ itok im itok ñan ippān tikōn ro, kōrā in tikōn ro. Ate im Kalina im tikōn e, bwe ren kōṃṃane juon jea. Jouj im kōṃṃan jea, jea ro. Jouj im deḷọñtok im jijet ilo jea ke, juon e couch ejjeḷọk kobban. Im bar kōḷḷaak jea wōj ñe jenaaj eoḷap. Ak emaroñ ilo side eo, juon iiō side ilo ijjiō ejjeḷọk kobban. Ekwe, iḷak lale ajri rein nejid, ikaḷe eo joñan aer jeḷā roñjake kajin Ṃajeḷ. Jet iaer, āinwōt enañin aolepen iaer ejjab lukkuun jeḷā roñjake kajin Ṃajeḷ. Im ijaje ñe enaaj kōpooj ke bwe aer meḷeḷe. Iar baj kōpooj tok juon sermon series ñan ajri rein, āinwōt ikar kōṇaan kōnono ñan er kōnke ej jet ajri ro me rej rūttoḷọk ilo aer pukot jeḷāḷọkjeṇ. Im jeḷāḷọkjeṇ ke elukkuun aorōk ñan juon family ak ñan juon armej. Im jeḷāḷọkjeṇ ej bōktok elōñ jeraaṃṃan ko. Ewōr jet ej tōmak men in ba amen. Im Ña ṃōk kajjitōk ippāer, ewōr jete elukkuun meḷeḷe kajin Ṃajeḷ iaamiiañ, kajutak im peimiiañ? Bōlen rej jab meḷeḷe, kwōlo, kwōlo. Jajjaak ejaje, ewōr booḷ bwijin bwijin naan ejjab jeḷā. Ejeḷā kajin Ṃajeḷ jidik kiiō, kaṃṃoolol Irooj. Ak kōjmān parent, kōjeañ kaṇe kōṇaan kōnono kajin Ṃajeḷ ak ñan ajri rein kajin pālle ilo sermon in wōt. Ṃajeḷ. Kajin Japan, ekwe. Inaaj bōktok kopepe men ukok ijjier. Translate ñan kōjeañ. Kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt ikōṇaan bwe aolep ren meḷeḷe. Inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ. Im kajjitōk ippān music band eo juon al eo me jemaroñ al im bar juon alen kōpeḷḷọk aoren būruod im kajjitōk ippān Irooj bwe en jipañ kōj. Kōmeḷeḷeik kōj kōn juon naan jenaaj roñjake. Im ḷaptata en jipañ āinwōt juon eo enaaj bōktok naan in. Jutak im kwaḷọk ejjab juon men eo epidodo. Juon men eo epen ñe elōñ armej im jej jutak ṃaan mejān Anij. Ṃaan mejān armej. Kaṃṃoolol Irooj. Tikōn, wōnṃaanḷọk wōt. Kajjitōk ijo kwōj pād ie bwe kwōn kōpeḷḷọk aoren būruōṃ, likūt aolep ḷōmṇak ko rekar kapañ mour eo aṃ ilo jet minit ko rej mootḷọk. Aolep men otemjej ko me kwōj lo ke ejekkar ñan aṃ itok ñan ṃaan mejān Irooj. Im leḷọk būruōṃ im kajjitōk bwe en katakin eok kōn juon naan jenaaj roñjake ilo jọteen in rainin. Tōmak naan in enaaj juon naan eo enaaj uñūr būruon kajjojo eban rein rej pād wōt im naaj diwōjḷọk jān step ko ilo jikin jikuuḷ, ak enaaj ḷaptata ñan kōj ro me jej pād im mour kiiō ilo raan kein āliktata. Im kaṃṃoolol Anij kōn ke ilo an kōnono ej kwaḷọk joñan rōttan jouj im iọkwe eo an ñan kōj kajjojo. Jab men in wōt, ak ej juon Anij eo ekōṇaan bwe armej ren meḷeḷe kōn būruon im ḷōmṇak ko an im kōṇaan ko an ñan kōj armej, kōn ke ekar jab kōṃanṃan armej ñan kōṇaan ko an, make ear kōṃanṃan armej ñan purpose eo an, bwe jen kōṃṃane ta ej kōṇaan ilo mour ko ad kajjojo im jen leḷọk nōbar im utiej im aiboojoj im kōṃanṃan an kōṇaan ilo raan kein āliktata. Kōn ke ej juon Anij eo eṃōj an karōk im eṃōj an kalliṃur ke juon iien enaaj kōjepḷọk men otemjej im juon iien enaaj bōk kōj ñan ijo eṃōj an kōpooje ñan kōj kajjojo. Im kōṇaan eo in bwe jen kōṃṃane ta eo im roñjake ta eo im pokake ta eo ej kōnono ñan kōj im jiroñ kōj iien otemjej. Wōnṃaanḷọk wōt tikōn ilo ad al kōn juon ainikien eḷḷaaj. Koṃṃool Jisōs. Aet, ewōr aō kōṇaan im jerbal ñan Irooj. Ñe kwōjeḷā al in, wōnṃaanḷọk wōt. Kwōjeḷā men eo jej aikuji in kōjeraaṃṃan. En letok kajoor ilo ña. Letok kajoor ilo ña. Raan otemjej. Ñan eok. Ijellọkin an ri-jikuuḷ rein pukot jeḷāḷọkjeṇ im jerbal ñan er make. En ḷapḷọk aer jeḷā ke rej aikuji Anij ñan aer jerbal. Koṃṃool Irooj. Kōjeraaṃṃan eō. Kajoor ilo ña. Jisōs, letok kajoor ilo ña. O, ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj, ij pād iṃaan mejaṃ. Āinwōt in Jisōs kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña. Jisōs, letok kajoor ilo ña. Āinwōt in Jisōs, kajoor ilo ña. Jọteen in bar juon alen. Kiiō kōmij itok ñan naan eo aṃ ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im kōnono im roñjake ilo jọteen in, āinwōt juon ṃōñā im dān ñan kōm ilo mour in jetōb ko am, ilo mour in jetōb barāinwōt. Ij jar Irooj im kajjitōk ilo etan Jisōs kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan aolepen rein ilo jọteen in rainin. Im kōjeraaṃṃan lọjilñier im būrueir bwe ij naaj roñjake ren jab liaakḷọk. Im en wōr jikin naan eo ilo būrueir, O Anij, im ḷōmṇak ko aer. Im Anij, ilo jọteen in bar juon alen ikōṇaan lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Jar im kajjitōk ilo etan Jisōs kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ bwe en juon rūkaki-eḷap jān naan kein aṃ ñan kōmwōj kajjojo, en juon eo en katakin kōm kōn ṃwilaḷ im kōpeḷḷọk ḷōmṇak ko am. Lewōj eō āinwōt juon ejjeḷọk jeḷā im mālōtlōt, ejjeḷọk kajoor ilo ña, ak ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im jekōṇak ḷōṃa im ekiiō, im kōṃṃan bwe en juon jāpeen eran naan eo aṃ. Bar juon alen ña ij kaṃṃoolol eok Anij ilo etan Jisōs Kraist kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ bok eo aṃ ñan bok in Luk. Luk 5 jebta, 1 ñan 11 eoon. Eatok eoon kein, kajjitōk bwe jouj im kijenmej ilo ad naaj wōnṃaanḷọk im kajjioñ kōmeḷeḷeik ñan kōj kajjojo. Ej ba juon iien Jisōs ear jutak im armej ro raar kapooḷ ipar ejit in lọmọḷọk in Genesaret, im armej ro raar kobaj doon ṃaanḷọk ñan ippān bwe ren maroñ roñjake naan in Anij. 2, ear lo ruo wa eṃōj eriki. Rieñoul ro raar ilọk jān wa ko bwe ren kọḷi ok ko aer. 3, Jisōs ear uwe ioon juon iaan wa ko, wa eo an Saimōn, im ear kajjitōk ippān bwe en neemetoḷọk jidik jān pād ejit. Jisōs ear jijet ioon wa eo im bar katakin jarlemju eo. Ke eṃōj an kwaḷọk, ear ba ñan Saimōn, kwōn leemetoḷọk jidik wa ṇe ñan ijo eṃwilaḷ, im koṃeañ en doḷọk ok kaṇe im eñod. Saimōn ej ba, Rikaki, kōm ar eñod aolepen boñ im ejjeḷọk kuṇaam. Ak eḷaññe kwōj ba, ekwe inaaj raar doḷọk ok ko im raar po bwijin ek im ok ko renañin rup. 7, innām raar jaḷā ro ṃōttaer ilo wa eo juon bwe ren itōn jipañ er. Raar itok im kanni wa ko jiṃor im renañin diwōj wōt jidik. Ke Saimōn Piter ear lo men in, ear bukwelōlō iṃaan mejān Jisōs im ba, Irooj, kwōn ilọk jān eō, bwe ña ri jerọwiwi. 9, e im aolep ro ṃōttan raar kanooj bwilōñ kōn joñan ek eo kuṇaer. Ear bar āindein ippān ḷōṃaro ruo ṃōttan Saimōn, Jemes im Jon, nejin Jebedi. Jisōs ear ba ñan Saimōn, kwōn jab mijak, jān kiiō im ilọk kwōnaaj ri eñod armej. 11, ear āneḷọk wa ko im likūt men otemjej im ḷoor Jisōs. Ilo bwijin in naan kein kōṇaan kōnono ñan kōjeañ kōn juon naan ej ba pokake. Rijikuuḷ roñjake. Pokake, obedient, obey. Pokake Anij, ak pokake ṃaan baba. Jinoin katakin ajri ro bwe ren jeḷā pokake kapijuknen, parent ro. Amen. Parent ro lukkuun katakin ajri rein ilo aer rūttoḷọk im kajjioñ bōk im wanlōñḷọk ilo step ko rotiljekḷọk ilo jikin jikuuḷ bwe ren pukot jeḷāḷọkjeṇ, rej aikuj jeḷā pokake. Im kōṇaan lukkuun kaalikkar ñan kōjwōj, pokake ej tōl im bōktok kōjeraaṃṃan. Kwōjeḷā ke ejjeḷọk pokake, ejjeḷọk jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Amen. Koṃeañ meḷeḷe ke ta eo ña ij ba? Jab kōṃṃan kiiō, jijet. Jijet im kajjioñ roñjake. Ñe kwōj jab meḷeḷe, jibūṃ jiṃṃaam ren jerbal im kōmeḷeḷeik eok. Kajin pālle ñan kwe. Amen. Hallelujah. Im aolepen eoon kein inaaj kajjioñ tipdiktok ñan kōjeañ, enaaj jejjet eoon, eban bōk juon iien aetok. Ak ij tōmak enaaj juon jet naan ko renaaj kajjioñ kōmeḷeḷeik ajri rein, ḷaptata kōjeañ parent im family ko. Juon raan ej Baibōḷ in, eoon kein rej kōnono, ej ba ekar itok juon jarlemju eḷap Im kobaj doon bwe ren maroñ in jibadekḷọk Jisōs, bwe ren roñjake an katakin kōn naan in Anij, ḷaptata kwaḷọk kōn aelōñ in lañ. Im ke rej kobaj doon ilo naan kein ilo Luk 5 jebta 11 eoon, ej ba Irooj ekar kōṇaan kōjerbal juon wa im ear kōṇaan kōjerbal wāween Piter. Naan in ke emaroñ related ñan kōjeañ ri-jikuuḷ, koṃeañ ri-jikuuḷ. Ilo ami wanlōñḷọk ilo step ko reutiejḷọk im pukot jeḷāḷọkjeṇ. Im Jisōs ear kōṇaan kōjerbal wāween Piter. Ilo an kar armej in itok bwe ren roñjake an Jisōs katakin. Im elukkuun eṃṃan naan kein ej lukkuun kaalikkar ilo an kōnono ilo 3 eoon laḷ eo ej ba, Jisōs ear uwe ioon juon iaan wa ko, wa ke, inaaj bar riiti joḷọk bwe Jisōs ear uwe ioon juon iaan wa ko, wa eo waan Saimōn, im ear kajjitōk ippān bwe en lemootḷọk jidik jān parijet, bwe jijet en maroñ in jijet, im en ṃan kōjeiien ñan an kwaḷọk kōn naan in Anij. Im ej juon naan eo eṃṃan eḷaññe jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ ñan mour in an Piter. Jisōs ear kōṇaan kōjerbal wāween an, kōnke jarlemej in ekar kobaje ilo parijet ilo aer kar kobaḷọk im pukot kajjioñ roñjake naan in Anij. Im Jisōs ke ear reitok ear lo ruo wa. Im ekar kāālōt wāween Piter. Im ear kajjitōk ippān Piter bwe en lemootḷọk jidik, bwe en maroñ in jijet, bwe en ṃan kōjeiien. Kōjeiien ñan an kwaḷọk kōn naan in Anij. Im Baibōḷ in eḷaññe jenaaj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ eoon kein, ej lukkuun kaalikkar ke jān wāween mour an Piter, ilo an kar roñjake im lemootḷọk jidik wa in, ekōṃṃan bwe ro rej roñjake naan in Anij ren barāinwōt bōk kōjeraaṃṃan jān ta eo Piter ear kōṃṃane. Ekwe ri-jikuuḷ rein nejid rej pojak in kadiwōjḷọk im pukot jeḷāḷọkjeṇ, ṃae iien renaaj kadiwōjḷọk jān jikuuḷ ko ak kilaaj ko reutiej ak grade ko reutiej, bwe ren maroñ in bōk master, BS degree ko aer, bwe ren maroñ in jerbal ilo ijin jerbal, im jenaaj naaj kōṃṃan im pokake ṃaṃa im baba, im pokake Anij naan ko an, enaaj juon men in kōjeraaṃṃan ro otemjej kōnke ilo aer naaj jeḷā Anij, renaaj jeḷā ta ren kōṃṃane ilo aer kōṃanṃan ankilaan Anij, im jān jeraaṃṃan ko aer, kōn aer kar pokake ilo aer kar dik im rūttoḷọk jān kapijuknen ñan lowaan eklejia, enaaj kōṃṃan bwe en juon men eo enaaj uñūr ro jet im kōjeraaṃṃan er kōn ta eo raar kōṃṃane im bōke jān ṃaṃa im baba, im bōke jān Anij ilo aer kar naan in Anij im roñjake im pokake Anij. Amen. Amen. Ri-jikuuḷ. Kōmro naaj kōmeḷeḷeiki. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Jako juon, ewi juon, ewi Gabriel? Bathroom. Jijet Gabriel. Bōlen ij kōnono jidik ñan ajri in. The Lord's simple request often serve as a stepping stones to the life most wonderful blessing. Simon Peter illustrated what can happen when say yes to God. Juon in naan eṃṃan ñan koṃeañ ajri ro. One day, one day, a large crowd press around Jesus while he preaching the word of Lord. The Lord want to use Peter's boat and as a floating platform. Ijellọkin en kar itok im jutak ijin im kōnono, ear kōjerbal juon wa ñan platform ak juon pulpit ñan an kōnono ñan crowd eo. Im mour an Piter, jerbal eo an, ekōṃṃan bwe en uñūr ro jet. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in ñan kōjeañ. Ḷaptata ajri rein nejid. Āinwōt iar pokake ej juon men eo ej letok kōjeraaṃṃan, ak ej tōltok kōjeraaṃṃan, ej bōktok kōjeraaṃṃan, ak ej kōṃṃan bwe kwōn ioon kōjeraaṃṃan. Ajri ro, Pokake ṃaṃa im baba. Kōnke elukkuun aorōk. Amen. Bok in Epesōs 6 jebta. Im 1 eoon. Eḷaññe kwōnaaj leḷọk ṃaṃa im baba, jouj im leḷọk. Epesōs 6 jebta, Paul ej kōnono ñan ri Epesōs im kwaḷọk kōn ta ko ajri ro rej aikuj kōṃṃane ilo mour ko aer. Ej kōnono āinwōt in ilo 6. Ej ba ajri raṇ, lukkuun roñjake. Ajri raṇ ej kuṇaami ilo mour in Christian bwe koṃwin pokake jemami im jinemi bwe men in ejiṃwe. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin kōn juon naan jemaroñ roñjake, pokake. Ṃaṃa im baba lukkuun kipel ajri rein. Katakin er ilo tōre eo, jabōn kōnnaan ej ba, ilo tōre eo eṃṃan dettaer. Bwe ñe renaaj rūttoḷọk, enaaj pen katakin er. Katakin er im kipel er. Discipline, leḷọk discipline ñan er. Amerika, edik aṃ baṃbaṃ, ak ri Ṃajeḷ rej baṃbaṃ kōn utak. Amen. Rej kipel er bwe ren maroñ in jeḷā ta in pokake. Bwe ñe ejjeḷọk pokake, ekwe, kwōjeḷā ajḷọk eo, enaaj aṃoot. Pokake, ilowaan kapijuknen, katak im itok bwe jen pokake Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej epaake Anij. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jeḷā, ewōr juon armej ilukkuun jeḷā kajjien. Ejjab pād ijin, ejjab iban ba etan. Ak inaaj letok juon jidik wōt illustrate kake, āinwōt juon waanjoñak. Ḷein ej juon eṃṃaan eo me ilo tōre ko an kiiō epojak in eḷaḷḷap kiiō. Ak ej juon eo me rekar likūti genius. Im ijeḷā aolep jeḷā ta in genius. Ekar, im bar juon ṃōttan ri pālle, ekar genius. Kōj ri Ṃajeḷ ke ewōr genius ilo kōj ri Ṃajeḷ, ippād wōj. Im ḷein ke ekar jab katak ilo jikin jikuuḷ. Ekar itoitak ippān uncle eo an ilo wa ko ekar jeḷā, jemān uncle eo an ear jeḷā ilo meko kein im rautōk būruōm wa kein. Ajri rein koṃ jañin kar lo joñan wa kein. Im ej ba ke ej itok test eo an high school, Marshall Island High School, ekar toḷọk intan test, bōk test in. Im elōñ raar ba, kwōban pass bwe kwaar jab kilaaj 1, ḷọk im kilaaj 7. Ke 8, 8. Ak ear test eo elōñ tata. Im bwebwenato in kakadu wōt, ear pād ilo high school, ḷein ejjab katak. Kar juon eo ekar lukkuun mālōtlōt im ḷap mālōtlōt ippān. Ekkar ñan ḷōṃaro ṃōttan rej ba rej etilọk ñan ṃōḷiako im kajjioñ bōktok aolep item, letok oṇāān item im bōktok ñan ippān im leḷọk im ba kwōj lale emaroñ jet jān jān ej leḷọk. Ej total wōt jān ba eñiō. Ej roñjake wōt ta kaṇ rej ba, ej ba eñiō. Im ñe rej etal im bōkḷọk ṃani im wiaik aikuj ko aer, ej ejjet. Im ḷein ej kadek jān iien ñan iien, jān Ṃande ñan Ṃande, ejjab katak. Ak ñe ej ilọk bwe en jikuuḷ im bōk test, ej 100%. Ak ke ālikin jidik iien ke ear diwōjḷọk jān high school im etal ñan Amerika, ekar juon eo ej kajiṃwe professor eo an. Im bar ri pālle eo ṃōttan. Im jabdewōt iien ñe professor eo ej kakkije, ewōr men eṇ ej busy kake, ej poub kake, ej ba, juon iaamiro enaaj lale ri jikuuḷ rein. Im jet iien ñe ej bōd professor eo an, ej kajiṃwe. Im kaṃṃoolol Anij, im ejjab men in wōt, ak kōnke ekar lōke jeḷā eo an, ekar jab oktak jān mour eo an, ekar kōjerbal dān in kadek. Ajri ro, dān in kadek ej juon men eo ejjab eṃṃan. Bwe eḷap ālikin jidik iien raar lo ibwilen jino im ej. Kaṃṃoolol Anij bwe raar ṃōkaj im ḷak bōkḷọk e im kajjioñ treat e, ekar mour. Bōtaab ke ear ilọk im ḷein ej juon eṃṃaan eo emālōtlōt, bōtaab jook eo an elukkuun ḷap. Raar kāālōt bwe en juon principal, ak ekar kōṇaan wōt bwe en pād wōt ilo kilaaj ko ak rūkaki. Im ajri ro kajjioñ bwe pokake ej juon men eo enaaj tōl eok ñan jeraaṃṃan. Ḷaptata pokake Anij. Amen. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jen bar rọọl ñan bok in kōnono ad ilo Matu 5 jebta. Jouj im leḷọk ñan Matu 5 jebta. Im kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Im 7 eoon. Luk, joḷọk bōd, Luk. Ālikin an Jisōs kōnono im kajjitōk ippān Piter bwe en lemootḷọk jidik wa eo, bwe en kōjerbal āinwōt juon jikin an kwaḷọk. Im kaṃṃoolol Anij kōn ke eḷak uñūr mour an Piter ilo aolep men ko ej leḷọki im kōjerbali, ejjab kōjeraaṃṃan wōt Piter, a ej kōjeraaṃṃan tōre eo an. Ajri ro, ñe kwōrūttoḷọk im kadiwōjḷọk im pād ilo juon jerbal eḷap, ḷōmṇak kōn ro jet. Ñe kwōnaaj jerbal im president ñan Marshall Island, aelōñ ko ad ilo kien eo ad, ḷōmṇak kōn armej ro ilo Marshall im jab ḷōmṇak kōn kwe make. Amen. Piter ekar leḷọk ta eo Jisōs ej aikuji, im jān men eo ekar leḷọk ñan Jisōs, ekōjeraaṃṃan ro raar itok im kobaj doon bwe ren roñjake naan in Anij. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Kaṃṃoolol Irooj, 4 eoon ba ke eṃōj an kwaḷọk, ear ba ñan Saimōn, kwōn lemootḷọk jidik wa ṇe ñan eṃwilaḷ im koṃeañ en doorḷọk ok kaṇe ami im eọñōd. Saimōn ear uwaak, eba, Rikaki, kōm ar eọñōd aolepen boñ im ejjeḷọk kuṇaam. Ak eḷaññe kwōj ba ekwe, inaaj doorḷọk. Ijellọkin an kar naaj kar Piter ba, jab, kwōn bar pukot juon wa im kōjerbale. Jab, kōm ar eọñōd boñ im aolepen rainin ak ejjeḷọk kuṇaam. Ak ijellọkin an kar naaj kar ba men in, ak ear ba, Rikaki, kōm ar eọñōd aolepen boñ im ejjeḷọk kuṇaam. Kiiō ej ba, ak eḷaññe kwōj ba ekwe, inaaj doorḷọk. Pokake. Piter ekar pokake naan in Anij. Ekar pokake master eo. Master, aet, inaaj wōnmootḷọk im doorḷọk. Kwōjeḷā elukkuun lōñ sermon rej kōṃṃane jān katak in, jān eoon in, 5 eoon. Elōñ rej kōnono kōn wāween aṃ wōnmootḷọk ilo mour in jerbal ñan Irooj. Elōñ rej kōnono kōn wāween aṃ jibadek ta eo kwōj kōṇaan bwe kwōn tōpare. Ak naan in ñan kōjeañ, pokake. Ilo aṃ wōnṃaanḷọk im pukot jeḷāḷọkjeṇ im step ko reutiejḷọk, kwaikuj pokake. Pokake ej juon men eo ej kaalikkar ke ewōr iọkwe ilo mour ko ad. Amen. Ewōr jete ajri ej pokake ṃaṃa im baba en ba amen? Aolepen ajri raar jab pokake ṃaṃa im baba. What happened, parent? Ajri, koṃeañ ke pokake ṃaṃa im baba? Ba yes. Rej jook ba yes. Kōn aer bōk jet iien. Kaṃṃoolol Irooj. Ajri, pokake ṃaṃa im baba. Obey your parents, mom and dad. Listen what they're saying to you. Okay? All right. Kaṃṃoolol Irooj. Piter ekar lemootḷọk wa in im ear loḷọk ok ko aer. Im lukkuun roñjake naan kein ba, ak eḷaññe kwōj ba ekwe, inaaj doorḷọk. Ilo 6 ej ba raar lelōñḷọk ok ko im ear bwijin ek im ok ko renaaj in rup. 7, innām raar jeorḷọk ro ṃōttaer ilo wa eo juon bwe ren itōn jipañ er. Kwōjeḷā, naan in ilo 7 eoon, juon in naan jej aikuj lukkuun bar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kake. Jab ḷōmṇak wōt kōn kwe. Ke Piter ekar roñjake an Jisōs kōnono ba, yes, ña ij ilọk in doorḷọk ok in. Meñe ta iar eọñōd aolepen boñ im ejjeḷọk, ak kōnke ña ikōṇaan pokake master eo aō, ikōṇaan pokake ṃaṃa im baba. Im Jisōs ke ejjab juon eo me elukkuun experience, ejjab juon ri-eọñōd, a ej juon kaṃōt. Ej itok bwe en katakin juon ri-eọñōd, juon eo me elukkuun expert, juon eo ejeḷā season. Ej juon eṃṃaan eo ejeḷā season eọñōd. Ewōr an jeḷā kōn eọñōd. Ejeḷā mour rot, ejeḷā iien ta, ejeḷā ñāāt eo eaikuj pād ilo wōd eo. Ekwe. Ak Jisōs, ear roñjake Jisōs ilo an ba Piter, wōnmootḷọk, doorḷọk ok ṇe. Im ke ear doorḷọk ej ba, ok eo ear bwijin ek ilowaan. Im ej ba, enañin rup. Joñan an lōñ ek, enañin rup. Kiiō, roñjake ijo. Ej ba ke ear lo an obrak ok in im enañin rup, ear jutak wa eo an im jeorḷọk ro jet ṃōttan. Im ajri ro ñe kwōnaaj kadiwōjḷọk jān step ko im bōk pepa ko reṃṃan, im jerbal kōn lio juon jerbal eṃṃan, im eṃṃan kōjeiōṃ kōnke kwaar pukot jeḷā juon, kōnke kwaar roñjake ṃṃa im baba, im roñjake naan in Anij im pokake, keememej men ej jeḷā ro rej aikuj. Amen. Ajri ro, amen. Jeḷā er. Bōktok er. Mour eo aṃ, mour eo aō. Ṃṃa im baba. Ñe jej lo juon men eṃṃan ilo kōj, jej aikuj jeḷā ro jet. Jab ḷōmṇak wōt, Jisōs ej kōnono kōn naan kein ilo gospel eo an ba, jab ḷōmṇak wōt kōn koṃ make, ak kwōn ḷōmṇak kōn ro jet. Marshall Island ej juon aelōñ in iọkwe. Amen. Ilo raan eo an Ṃajeḷ jaar kōṃṃane, eḷap aer ikkure kōn Marshall Island ej juon jikin iọkwe. Ekwe, ippān Anij eḷapḷọk. Iọkwe an Anij eḷap, im eḷap im utiej, im eṃwilaḷ, and deep and deep, and higher than anything. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo Hawaii rej ba, Aloha Spirit of Marshall Island, eḷapḷọk. Eḷapḷọk an iọkwe ilo mour. Jelukkuun jeḷā ippān doon. Bōtaab, ewōr men ko raar itōn kajeor ḷōmṇak ko ad im būruod. Ṃani ej hokran nana. Ej kōṃṃan bwe kwe im ña kōjro ettoḷọk. Im rejañ ba bwe ñe rej rūttoḷọk, kōjeraaṃṃan ro jet. Amen. Leḷọk kabuñ an Jisōs. Unin aṃ kar itok āne in, ejjab kōn pepe ko aṃ. Ejjab kōn plan eo aṃ. Ejjab kōn karōk eo aṃ. Bwe ajri rein ren jikuuḷ ko reṃṃan, im eḷap katak in, im eḷap eṃṃan katak ko ie. Kwōjeḷā ta, ewōr jet naan ko reṃṃan rūtto ro rej kōjerbali. Ej ba, kaṃṃoolol Anij. Joḷọk bōd. Im naan kein, ewōr jilu naan ko ikijoñ kōjerbali im lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Naan eo nōṃba 1, ej ba bōjrak. Bōjrak, unin an juon kapijuknen, ak juon baaṃle, ak jukun jukjuk ippād Marshall Island, bukwōn eo arro, ak bukwōn eo aṃ, kapijuknen eo aṃ, ak wāween eo aṃ, ejabwe keinikkan ko ñan baaṃle eo, jeḷak rūttoḷọk im ajeededḷọk im lōñḷọk, ejabwe keinikkan. Kiiō ewaḷọk naan in bōjrak. Jej raakḷọk jān doon im jet reitok ñan jikin bwe ren pukot mālōtlōt iuṃwin karōk im tōl eo an Anij. Plan Anij ñan bwe jen loe. Kaṃṃoolol Anij. Jen bar leḷọk ṃōk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Eñin men eo jej aikuj kōṃṃane ajri ro, ṃṃa im baba, katakin ajri rein. Bwe en jab jet armej ro renaaj rūttoḷọk im jaje kōbaajeṃ kōn men ko ṃweier. Ren āinwōt Piter. Ke Jisōs ear kōnono ñan e, ekar roñjake, im wanlaḷḷọk, wanmetoḷọk, im jolōḷḷọk ukō an im kanōñlōñtak ke enañin rup kōn bwijin ek, ekar jeḷā ḷōṃaro ṃōttan. Keememej, emaroñ jet ṃaan ro me rejjab lukkuun experience ilo eọñwōd. Bōlen ej jet ṃaan ro rej oda ilo eọñwōd. Eṃṃaan, elōñ ke eṃṃaan ej oda ilo eọñwōd. Praise the Lord. Ak Piter ekar tok er, bar kōnono wa ko waer. Bwe en equal. Anij ke ekōṇaan bwe kwe im ña kōjro en equal. Ekōṇaan bwe ajri ren rūttoḷọk bwe ren equal iṃaan mejān im jet ajri ro renaaj jeraaṃṃan. Āinwōt iar ba, pokake ej bōktok jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, iban lukkuun kaetok juon aō, iban kaetokḷọk naan in, elukkuun aetok im depakpak. Ak inaaj kōjeṃḷọke kōn bwebwenato in Joshua. Leḷọk ñan Joshua. Joshua 1 jebta. Enaaj juon naan eo me enaaj lukkuun karreoḷọk mour kein ad. Ear kadiwōjḷọk ijo. Roñjake im buuji ijo im pineje bwe en pād ijo. Amen. Joshua 1 jebta im inaaj riiti jet eoon ilo jebta ṇe. Eḷap an eṃṃan aolepen eoon kaṇe ak inaaj riiti wōt jet iaan eoon kein. Ilo 8 eoon. 1 jebta 8 eoon, ñe elōñ aṃ Baibōḷ jouj im leḷọk ñan e, ro ejjeḷọk aer, jouj im roñjake ej ba: Kwōn kanooj lale, bwe ilo iien otemjej kwōj kabuñ ñan, ak kabuñ, kwōn kōnono jān bok in kien in. Kien kein. Anij ej kōnono ñan Joshua kiiō. Ej ba kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kake raan im boñ im kwōnaaj lo Kwōnaaj lale bwe kwōn pokake men ko otemjej im ej je ie. Eñin ej naan ko jej aikuj katakin ro nejid im ajri ro jouj im rūttoḷọk kaki. Jouj im liñōri im katak kōn naan in Anij ijellọkin aṃ pukot jeḷāḷọkjeṇ. Kwōjeḷā, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ej pād ilo Baibōḷ. Ñe kwōkōṇaan mālōtlōt, ñe kwōkōṇaan jeḷāḷọkjeṇ, Baibōḷ. Im Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Im ej kōnono ilo naan in ba, innām kwōnaaj jeraaṃṃan im ṃweiie. Kaṃṃoolol Irooj. Anij ej kōnono ñan Joshua ri-karijeran ilo tōre in im ej pojak in tōl armej ro an Anij ñan aelōñ in kalliṃur. Im ej ba, innām kwōnaaj jeraaṃṃan im ṃweiie, ebajeet kōnke ekar pokake Anij, ej pokake naan in jiroñ. Ak enaaj pokake āinwōt an Anij kōnono ñan e. Eba kwōn keememej bwe iar jiroñ eok bwe kwōn peran im lọle, kwōn jab mijak ak ebbeer. Kōnke ña Irooj aṃ Anij, ij pād ippaṃ ijoko otemjej kwōj lōke ie ḷọk. Im ajri ro, kwōjeḷā ñe jej pokake Anij, pokake naan ko an, pokake ṃṃa im baba, Anij enaaj pād ippaṃ ilo aṃ rūttoḷọk, im enaaj pād ippaṃ, enaaj etetal ippaṃ ilo jabdewōt jikin kwōj etal ie ḷọk. Enaaj pād ippaṃ ilo jikin jikuuḷ, enaaj lewōj mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, enaaj katakin eok bwe kwōn maroñ in jeḷā ta ko ej kōṃṃani jān jikuuḷ. Im lukkuun roñjake ajri ro. Kaṃṃoolol Irooj. Anij ke ejeḷā men otemjej. Im ñe kwō bane ke, kwōn leḷọk ñan Anij. Amen. Parent, ñe kwō bane kwōn ba, ewi, leḷọk ñan Anij. Amen. Jab leḷọk ñan bar juon. Bwe jipañ ko ad ke ejabwe. Eḷap ippān Anij. Kwōjeḷā juon bwebwenato ilo kar juon iien ko remootḷọk, ro 20 jiṃa iiō ke. Iien kein kōmro tikōn wōt. Im lio je ekar itok im ba, Ḷemān, kwōmaroñ ke kōṃṃane wa eo aō? Bwe ijaje, eḷak kōjọ ejjeḷọk kilōk, ejjab jọ, ejjab ṃakūtkūt, aolep kain, ejjeḷọk ainikian. Ak ña ke ejjab juon mechanic. Ña iar jab juon mechanic. Ak kōmeañ ar prayer meeting, kōmro im ajri rein ke rej good news wōt. Prayer meeting, juon iien eboktok wa in im jota ṇe eo, prayer meeting kake jimmarok ṇe eo. Iba Irooj kwōn mechanic eo wa eṇ. Ej ṃōj wōt ameañ jar jibboñōn aō itōl im ḷak kōpeḷḷọk bōran, ejjeḷọk men eo ña ilo. Itōl im ḷak kōjọ ejọ. Ba Irooj, kwōmaroñ fix e aolep kain. Ñe Anij emaroñ, ñe Anij ear leḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan mālōtlōt, ñan jeḷāḷọkjeṇ mālōtlōt ñan Solomon, King Solomon, enaaj barāinwōt lewōj ñan kwe. Ña ilukkuun kwaḷọk ṃool ñan parent, ña ke iar ñak jipeeḷ. Kajin pālle im kajin Ṃajeḷ jiṃor. Ña iar jikuuḷ high school 70, ak ilukkuun kar flunk. Lukkuun ṃool. Kwōjeḷā jipeeḷ e is, IS, ikar ñak. Lukkuun ña ij ṃool ani. Don't look like me. Look like, don't. Im wōt, wa eo T, iar bar ñak jipeeḷ e. Kwōjeḷā ewōr juon leta ṃaṃa ear jilkintok. Ña ikōṇaan bwe koṃeañ roñjake ajri. Listen, okay? Kōmro ej pād ibae im lale ṃōn ro bōto ibae. Im iien kein ke ej adeañ kar kōṃṃan bwe ña ij ba ña ilukkuun juon ṃōṃaan ekajoor. Ak ke ṃaṃa ej jilkintok leta eo, iḷak rupe, ej jeje tok ñan ña. Iien kein ejjeḷọk cell phone im men kein. Jilkintok juon aō leta. Iḷak riiti, kwōjeḷā naan eo ej ba, "Dear beloved son." O, ij juon aō ṃōṇōṇō ba, itōñ ba, "Dear plan." Ejjej. Im kwōn ba ña ij jab meḷọkḷọk men in. Ñan aolep raan ña ij itōñ kake. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ej ba, ilo iien aṃ aikuj kwōn kūr ñan eō. Im bok in Jemes ej ba, ñe kwōkōṇaan mālōtlōt, kwōn jar ñan Anij im Anij enaaj lewōje. Ikar lukkuun kōṇaan kajin pālle ñan ajri rein. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ña ij tōmak renaaj meḷeḷe ta kein ña ij kōnono kake. Ilo aer rūttoḷọk, principal eo eṃṃantata, parent, katakin er bwe en ḷap aer jeḷā pokake im roñjake. Ñe kwōkōṇaan bwe en eṃṃan kōj iien ajri ro nejiṃ, ekwe, katakin er kōn pokake. Kwōjeḷā kōjeañ ilo Ṃajeḷ, 100% ejjeḷọk ad will ñan ro nejid. Ṃool men in. Ejjeḷọk joortoklik ñan ro nejid. Ej joortoklik kōn, jej jikjitōk an emaroñ baba ak mama, ekwe emaroñ 200 jiṃa taḷa juon allōñ. Ak joortoklik eo eṃṃan tata, bwe ren maroñ in jeraaṃṃan. Katakin er bwe ren jeḷā pokake im roñjake. Amen. Katakin er bwe ren jeḷā roñjake im pokake. Im ekkar ñan naan in Anij, Anij enaaj kōjeraaṃṃan er. Katakin er, likūt er ilo jikin jar im leḷọk Baibōḷ bwe ren riiti. Āliktata, ewōr juon aō kajin. 70. Jemān ear lukkuun ba ñe kwōrọọltok im jab kōṃōj aṃ jikuuḷ im Jeḷā, juon iien ej bwebwenato. Ej ba, ej reilōñḷọk im kalimjek bañ eo ilōñ im jañ. Ak ej jotok pein, ej jibwe Baibōḷ eo. Seventh Day, Baibōḷ, ewōr Baibōḷ. Ke ej jibwe Baibōḷ eo im jino an kōpeḷḷọke, ejeḷā naan in pālle. Ak ḷeo rej likūt earphone im likūt juon computer. Computer eṇ ej jeje im ej kōnono bwe en maroñ in lale ta eṇ men eṇ ej kōnono kake. Ñe eba itok, ej roñjake itok bwe en ba itok ilo jeje eo. Ak ilo tōre eo ej letok Baibōḷ im ḷak kōpeḷḷọk, ejeḷā kajin pālle. Kwōjeḷā ilo tōre eo ña iar oktak ajri raṇ ñan Irooj. Ilo tōre eo raan eo ña ij oktak, ke ij kōpeḷḷọk Baibōḷ in Ṃajeḷ, ijeḷā riit in Ṃajeḷ. Ij jibwe tok Baibōḷ in pālle im ke ij riiti, ijeḷā riit in pālle. Ebajeet? Kōnke Anij ej juon eo emālōtlōt. Amen. Jab joḷọk Anij jān mour ko ad. Jet iien jemaroñ in etal im eḷḷāḷọk jān kōṇaan eo an Anij. Ak eḷaññe jepḷaaktok, Piter ekar juon ṃaan eo eṃōkaj, ekar ḷoor Jisōs ilo aolepen mour eo an, ālikin an kar likūt ko an im ḷoor Jisōs bwe en ri-eọñōd armej. Aolepen ekōṇaan bwe en ṃōkaji. Ke Piter ekar wōtlọk, ekar kūr ñan Irooj. Ewōr juon tōre ke Piter ekar etetal, ear lo Jisōs ilo meto, ereañ jerak ilo wa eo aer im kar reḷọk, rej lo Jisōs ej itok ioon dān. Ke ear lo Jisōs, raar laṃōj āinwōt rej ba demon. Im ke ear kile, raar ba, Jisōs, kwe ṇe ke? Eba, ña e, kwōn ba ñan ña bwe ña in iwōj ioon dān eo. Jisōs ej ba, itok. Ke ear etal ioon dān ḷọk, ej ba ke ear bōk mejān im reḷọk jān, reitok reitak jān Jisōs, ak bōk mejān jān Jisōs, eba ear jino an ruṃḷọk. Iien eo ej jino an ruṃḷọk, ear eḷḷọke pein im ba, Jisōs, jipañ eō. Jisōs ear ṃōkaj im jibwetok, jibwetok Jisōs im kotak e. Āindein kōj armej. Anij eban eḷḷọk jān kwe. Ilo Hibru 13:6 ej ba, eban likūt eok bwe kwōn make iaaṃ. Eban eḷḷọk jān eok, enaaj pād ippaṃ ñan indeeo, ñan jeṃḷọkin men otemjej. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kajjitōk ippān aolep bwe jouj jen jutak ippān doon. Kajjitōk ippān ri-jikuuḷ rein bwe ren jutak, ajri rein. Jenaaj itok kiiō bwe jen kōjeraaṃṃan ajri. Tōmak elukkuun ḷap ad roñjake im meḷeḷe kake. Ewōr jete emeḷeḷe kōn naan eo, en leḷọk elōñ kabbokbok. Ñe kwō jab meḷeḷe, jab kabbokbok. O, Jisōs, aolep meḷeḷe. Ak jenaaj itok bwe jen kōjeraaṃṃan ajri rein. Jenaaj juon wōt alen. Ñe rainin āinwōt jej pād ilo juon, jej pād wōt ilo kakien. Inaaj ba etan ajri rein, Kōlo, etan last name eo Alex. Ejiṃwe ke? Kōlo Alex, im Junjun, ejiṃwe ke? Junjun Samuel, Juyar Samuel, Gabriel Gordon, Makon, elōñ ke bar juon etan? Pretty. Aolep, kwō lo ke enana bar roñjake. Ekwe. Miss Gordon. Inaaj kōjparok Makon. Jaja Nelson. Vivian Tuna. TJ, etan lukkuun etan ṃōk TJ ḷe. Kōjerbal wōt TJ im jej meḷọkḷọk āt juon. Josiah. Josiah Jeliki, and Christine Riklōñ ak Riklal, and Gabriel Sablan, Atasha Sablan, Devlin Michael ke Micah, Joshua Eṃṃan Riklōñ. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, ajri rein rej kadiwōjḷọk jān kinder ke? Jān kinder, kilaaj 1. Ṃōkaj kilaaj jete? Kinder. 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 Bar kinder. Ḷeo bar kinder. Kentucky. Im jān 5 ke, 5 rej pojak in 6 ñan middle school ejiṃwe ke. 5 kilaaj, im jān middle school ñan high school, im jān high school ñan graduate, ñan college. Wow. Kaṃṃoolol Irooj. Parent ro, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami tiljek, kijenmej ippān ajri rein. Im katakin er im jipañ rikaki ro, kapitata, bōktok er ñan jikin jar im katakin er. Kōṃṃan nukun ilo kapijuknen, bwe ajri rein ren rūttoḷọk ilo jikin nukun. Ilo naan in Anij. Ilo an joñan in wōt ainikien in jenaaj wōnṃaanḷọk kōjeraaṃṃan ajri rein ilo juon wōt tōroro. Leḷọk er im kajjitōk ippān aolep bwe jouj im kajutak tuami maroñ in peid im support ajri rein ilo jar ko ad. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen, koṃṃool kōn juon naan kōm ar roñjake ilo jota in rainin. Kōn mour an Piter ekōṃṃan bwe en jeraaṃṃan ro jet raar kobajtok Jisōs im roñjake naan in Anij. Kōn ke ekar kōjerbal wa eo an, wānōñōd eo an, bwe en āinwōt juon kein an jijet im kōnono im eṃṃan kōjeien naan eo ear kōnono kake ñan ro otemjej. Jān mour an Piter emaroñ in kōṃṃan bwe en maroñ in jipañ ro jet im jeḷọk ro jet. Irooj, ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan ajri rein bwe en jet ajri ro ren jeḷā pokake. Kapitata ren jeḷā roñjake im pokake. Eñin ej kien eo, men eo eṃōj aṃ kōṃṃane im kōmālimi ñan ajri ro nejim ilo aer rūttoḷọk ilo mour in Christian im barāinwōt mour ilo jikin jar. Ña ij jar Irooj im kajjitōk in Jisōs bwe aṃ kōjeraaṃṃan en pād ioon ajri rein ilo iiō in jikuuḷ kein aer rej wanlōñḷọk wōt ilo grade ko, step ko lōñḷọk wōt. Anij, ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ jān Anij Jemem ilañ im barāinwōt kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en pād ippāer im tōl er iien otemjej im kōṃṃan bwe en jet ajri ro ren jeḷā liñōri im kalimjek naan eo aṃ im ren jeḷā kile eok ilo mour ko aer. Kōjeraaṃṃan er O Anij Jemem ilañ im kōjparok er jān aolep men in kapo im men in kọkkure im men in jorrāān im men ko rejjab related ñan mour ko an juon family O Anij. Kwōn kōjeraaṃṃan ajri rein Irooj, kwōn kōṃṃan bwe en jet ajri ro ren uñūr ro jet im kōjeraaṃṃan ro jet, ren kōjeraaṃṃan barāinwōt family ko aer Irooj ilo ilju im naaj jekḷaj eo aer. Kōjeraaṃṃan er, ledik rein, ḷadik rein, ilo aer naaj diwōjḷọk jān kinder im wanlōñḷọk ilo kilaaj ko reḷapḷọk. Im ilo aer naaj diwōjḷọk jān 5 kilaaj im wanlōñḷọk ñan middle school, im ro renaaj diwōjḷọk jān middle school ñan high school, im ro renaaj diwōjḷọk jān high school ḷọk ñan college ko, im jān college ñan university, im jikin jeḷāḷọkjeṇ kajjojo O Anij. Ña ij lewōj aolepen ajri rein bwe kwōn pād ippāer im kōjeraaṃṃan er im kōjparok er im jipañ er ñan katak ko aer, ñe reṃane juon men Irooj ren jeḷā keememej ilo mour ko aer. Irooj, ña ij bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn jineer im jemāer im family ko kajjojo O Anij, uncle im auntie, jeim jān, jeim jatin, im kōmwōj kajjojo O Anij. Ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im letok kajoor im mālōtlōt ñan kōm O Anij bwe kōmin maroñ in jeḷā jipañ er im katakin er kōn pokake im kōṃṃan bwe en jet ajri ro ren jeḷā roñjake. Im Anij, ilo iien in bar juon alen kwōn kōjeraaṃṃan ajri rein ilo etan Jisōs ilo aō lewōj er im ajewōj er im barāinwōt kōjeraaṃṃan iiō in jikuuḷ enaaj pedotok ñan er O Anij Jemem ilañ. Anij Jemem ilañ, kwōn pād ippāer, kōjparok er, kōjeraaṃṃan parent ro barāinwōt. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Irooj, ña ij jar im kaṃṃoolol eok bar juon alen. Lewōj kōmwōj ilo iien in. Im ilo am naaj jepḷaak jān ijin Irooj, ij jar im kajjitōk in Jisōs bar juon alen kōjparok ko am, bwe ilo am naaj ilọk ilo iaḷ kein am, kōmin ilọk ilo jet iien ko reṃṃan, im aṃ jouj im iọkwe ren ḷoor kōm, im kōm naaj atartar wōt turin neeṃ. Anij ña ij jar im kaṃṃoolol eok, ilo etan Jisōs Kraist, jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Jab ṃakūtkūt ajri. Wait, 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 wait. Wait, wait. You guys come. Wait, wait. Don't go. Don't go. Come here. Ekwe, ajri ro renaaj line im jenaaj later on. Guys, come. Kōṃṃane juon line ijo. Juon line aetoktok im kajjitōk bwe jen kōjeraaṃṃan ajri rein. You guys come over here, make one long line, okay? I'm gonna shake you and shake your hand and bless you. Make distance, distance. Ekwe, tikōn eṇ ej kōjañ juon al, juon al eo me. Im jenaaj itok im kōjeraaṃṃan ajri rein. Lale ṃani eo, lale jān ke jān je. Jaba ke. Kōṃṃan distance, kōṃṃan kōta, kōṃṃan kōta. Distance. 10 feet, 10 feet distance. All right, jouj im jutak ippān doon. Enaaj lo kiiō. Enaaj lo kiiō. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs kōn ajri rein nejid. Eḷap ad jeraaṃṃan. Ej future eo ad, ej ilju im jokḷaj eo ad in ippān ajri rein nejid wōj. Kaṃṃoolol Anij. Enaaj bōlen jet ro renaaj president, ak jet ro renaaj senator, ak jet ro jerbal ko kajjojo. Okay. Inaaj kōtḷọk wōt ñan deacon in ad, Deacon Rat, bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin wōnṃaanḷọk. Kōṇaan kōjeraaṃṃan aolep, im kōkṃanwōj eṃṃool. Jouj im jab kijer in rọọl, elōñ jidik ṃōttan kein ad wōj, etan aer ba? Ippān ri-pālle eba refreshment. Kein ad kakajoor doon, kajoor ānbwinnid, ṃokta jān ad jepḷaak bwe jen jab parok. Ekwe, deacon eo. Ekwe, koṃṃool rikaki, ekwe, jekōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol e bwe eñin jebar maroñ in kar roñjake juon message eo jān karijeram. Maroñ in bar tok im kakajoor mour in jetōb kein ad ilo jọteen in rainin. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk im bōlen jenaaj kakajoor ilo jọteen in rainin im ijo kwōj pād ie, jouj im jillọk ippa, jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Jouj im joḷọk keroro, jenaaj wōnṃaanḷọk im jar im kōjeraaṃṃan ṃweo kein ilo jọteen in. Jenaaj jar. Kōmij tok iṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap, Jemem ej ilañ, ilo jọteen in rainin. Kōm naaj kaṃṃoolol eok kōn juon awa eo eṃṃan ke kwaar maroñ in bar kakobaiktok kōm im jemedwōj kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Koṃṃool kōn karijeram eo im ear bōktok message eo ñan kōm bwe kōmin roñjake im ejjab roñjake wōt Irooj Jisōs ak kōmin mour kake ilo raan kein āliktata Irooj Jisōs. Bar juon alen Irooj kōṃṃan bwe kōmin jeḷā pokake, eḷaptata pokake naan ko aṃ, naan in kien ko aṃ ñan mour kein am Irooj. Kōmij tok kiiō ñan am kakajoor ānbwinnōm Irooj, kōmij kajjitōk bwe kwōn jouj im kakajoor kōm im naan kōm kōn kanniōk Jetōb eo aṃ Irooj Jisōs bwe en ejjeḷọk ilo am naaj bōk ṃōttan ṃōñā kein Irooj, kōmin kajoor im wāmourur. Kōmij ajooj aolepen pā kein rein raar maroñ in kobatok ippān doon būruo juon ilo am tok im kōṃṃan ṃōñā kein ilo jọteen in Irooj Jisōs, kōmij kajjitōk bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan baaṃle ko aer ilo jabdewōt wāween Irooj Jisōs. Bar juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn jọteen in. Eḷaptata ñan rein ej itōn bōro ippaṃ Irooj, ro im raar maroñ in kadiwōjḷọk ilo elōñ grade ko Irooj Jisōs ilo jọteen in rainin. Ḷapḷọk aṃ barāinwōt kōjeraaṃṃan er ilo jabdewōt wāween, jinen jemeer im baaṃle ko aer. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Okay, jemaroñ kajjitōk ippān aolep CA ro ñe remaroñ jouj im karōk jea kaṇe. Kōrā ro jineer ñe remaroñ jouj im wōj ñan tebōḷ ṇe im jino ajeji ṃweo kaṇe. The recording has stopped.